Halo guys, aku ada tips menarik nih buat para ibu-ibu senior atau ibu-ibu muda. Oh ya, sebelumnya, welcome to my YouTube channel. Jangan lupa komen, like, dan subscribe ya. Oke, mari kita mulai. Seperti yang kalian lihat, di sini ada beberapa kotak yang berisi bumbu dapur dan sayur mayur. Tips ini sangat berguna loh bagi ibu-ibu atau perempuan-perempuan yang pengen isi kulkasnya terlihat rapi. Nah, di sini aku punya ayam setengah kilogram yang udah aku potong-potong, kemudian kacang panjang dan buncis, dan kacang panjangnya udah aku potong-potong juga. Kemudian di sini aku punya tempe yang udah aku potong-potong, kemudian wortel, lalu cabai merah dan cabai kecil. Lalu di sini aku punya bumbu sachetan, terus ada baby corn, ketumbar, kemiri, pala, jeruk nipis dan daun salam, dan juga tomat merah. Selesai deh, lanjut ke tips berikutnya ya. Nah, untuk wadahnya sendiri, kalian nggak perlu beli yang baru lagi. Kalian juga bisa kok manfaatin kaleng-kaleng bekas kue hari raya kemarin. Ini aja aku pakai kaleng bekas. Nah, ini tuh aslinya tuh top kalengnya tuh mode, tapi isinya tuh bisa aku jadiin tempat bumbu-bumbu. Ini ada roiko, ada saus tiram, terus ada ladaku juga. Nah ini ada lagi. Jadi ini tuh pertamanya itu wadahnya kayak kue kering gitu, tapi setelah kuenya udah habis aku jadiin tempat bumbu tumbar, pala, sama kemiri. Ini juga, ini satunya lagi aku isi baby corn. Nah, terus ini ada lagi wadah. Sebelumnya kan aku pernah jualan minte ya. Nah, setelah habis itu kan udah nggak ada isinya tuh. Jadi aku manfaatin dijadiin buat tempat cabai kecil sama cabai besar gitu. Nah, sekian sedikit tips dari saya. Kalau ada salah kata atau kurang jelas, mohon dimaafkan ya. Kalau mau kasih saran juga boleh kok, tinggal komen di kolom komentar. Terima kasih, nantikan video-video lainnya hanya di Milo's Corner. Bye!